Teman-teman, kita akan memulai belajar Svelte. Kemarin kita udah belajar tentang instalasi Svelte di browser kita ya. Kita udah coba-coba bagaimana si Svelte itu bekerja. Hari ini kita akan belajar tentang variabel di Svelte ya. Sebelumnya kita tahu bahwa variabel-variabel yang dideskripsikan di JavaScript semenjak ES6 ya, itu kita akan lebih banyak menggunakan let dan constant ya. Jadi kalau bisa kita kurangin penggunaan variabel var ya. Jadi karena var itu banyak kelemahannya. Salah satunya adalah ketika ada duplikasi variabel yang namanya sama itu tidak terdeteksi errornya. Nah, sekarang kita akan coba belajar tentang variabel di Svelte. Nah, teman-teman untuk project sebelumnya kita udah seperti ini, buat seperti ini ya, udah jalan di localhost dengan port 5000. Nah, sekarang di main.js-nya, props-nya saya komentarin dulu. Lalu teman-teman, sini saya kosongkan, di main-nya juga saya kosongkan. Ya, seperti ini. Lalu di style-nya juga saya hapus dulu. Nah, sekarang di sini kosong ya, tidak ada tampilan apapun di browser kita. Oke. Sekarang kita bisa definisikan sebuah variabel misalnya let name misalnya gitu ya. Namanya adalah misalnya nama Jack Ma, misalnya seperti itu. Lalu misalnya kita ingin menampilkan di HTML kita yang di dalam main ini, kita bisa tampilkan misalnya dalam bentuk tag heading 2 misalnya. Welcome misalnya nama ya, name ya. Kalau gini caranya, itu dia nama yang di sini tuh nggak tampil teman-teman. Oleh karena itu kita akan harus dibuat dalam kurung buka dan kurung kurawal. Kita bisa menggunakan shift seperti ini. Jadi name-nya kita udah rubah ya. Oke. Dan untuk misalnya kita pengen punya sebuah variabel lain, misalnya adalah variabel tersebut dalam bentuk objek array misalnya, let skill. Misalnya kita buat dalam bentuk array seperti ini. Misalnya nama skill itu kita buat dengan isi svelte gitu misalnya. Lalu dengan rating skillnya misalnya adalah 80 gitu ya. Seperti ini. Oh sorry, ini titik 2. Bukan sama dengan ya, karena dalam sebuah array. Nah, saya ingin menampilkan nama skill dan rating skill tersebut di bawah welcome name ya. Jadi saya misalnya tambahkan dalam bentuk paragraf gitu ya, misalnya skill utamanya berarti karena dia ada di dalam variable skill, nama skill ini berarti kita panggil skill dot nama nama skill. Oke. Oke. Nah, ini ya muncul svelte gitu ya. Lalu untuk rating skillnya misalnya kita tampilkan dengan skill dot rating skill. Oke, ratingnya 80. Oke, seperti ini teman-teman. Bagaimana jika nama skillnya itu punya skill yang banyak ya dalam sebuah array lagi. Misalnya dalam bentuk seperti ini. Array ya. Kemudian dia selain svelte dia juga ahli di PHP gitu ya, sama React, JS gitu. Kemudian Vue ya, Vue JS misalnya. Nah, secara default dia akan menampilkan semua isi dari nama skill. Nah, misalnya saya hanya ingin menampilkan Svelte saja sama React.js. Nah, kita tahu bahwa array itu awalnya adalah dari 0 gitu ya. 0, 1, 2, 3. Oke, nama skill ke 0 gitu. Berarti yang muncul hanya Svelte, kemudian dan skill dot nama skill ke 3 ya, misalnya seperti itu. Oke. Skill ke 0, ini itu kurung tutup dulu ya. Nah, ini svelte dan view. Lalu kita misalnya ininya saya pengen tebalkan dengan bold ya. Jadi khusus nama skillnya dalam bentuk bold seperti ini. Dia akan muncul boldnya.
Ini juga, oh ya, sampai sini ya. Oke, oke. Nah ini tebal ya teman-teman ya. Nah ratingnya itu misalnya jangan ditaruh di sini, saya turunkan kembali dalam sebuah paragraf seperti ini ya. Oke, ratingnya 80 untuk semua skillnya. Nah ini kita misalnya di sini saya tambahkan horizontal. Nah seperti ini. Nah untuk Jackman-nya misalnya saya pengen tambahkan dengan sebuah CSS gitu ya, span. Seperti ini. Nah, lalu span-nya saya berikan kelas adalah nama gitu ya. Lalu di sini kita bisa berikan CSS gitu ya, color misalnya red. There, ya mantap. Jadi gitu teman-teman, ketika kita mau menggunakan sebuah variabel di Svelte. Kalau misalnya kita mau menambahkan gambar, apakah bisa? Bisa. Misalnya kita buat image URL gitu ya. Nah, kemudian saya pengen menambahkan sebuah gambar di folder public di sini. Saya buat folder public image ya. Lalu saya tambahkan di folder image tersebut adalah sebuah logo, misalnya logo Svelte ya, logo Svelte saya copy, lalu saya pastekan ya di sini ya. Oke, saya sudah punya logo Svelte ya seperti ini. Nah, berarti ini adalah tinggal image ya, lalu nama logonya berarti logo svelte.png. Nah, sekarang saya pengen menampilkan image URL-nya di sebuah HTML ya, misalnya di sini. Berarti img, kemudian src, source-nya. Source-nya dari mana? Dari image URL. Oke, seperti ini, teman-teman. Nah, oke. Tapi ini sudah muncul, tapi di sini ada semacam wording ya. Nah, disable missing attribute. Nah, kan kita kalau seperti itu kan konsepnya adalah dia itu memandang sebuah aksesibilitas. Jadi kita kurang tambahkan sebuah alt adalah logo Svelte. Seperti ini. Nah, dia udah nggak ada warning kembali. Nah, ini tuh ukurannya kita coba jadikan dengan ukuran 300 poin. Oke, nice. Nah, jadi begitu ya teman-teman untuk menggunakan variabel di Svelte. Nah, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di tutorial Svelte berbahasa Indonesia berikutnya. Terima kasih.